Нохчийчуьрчу 18 шо а кхачазчу кхиазхочо Ford Focus урхалдечу заманчохь некъа тӀехула дехьа волчу 7 шо долчу кӀантана тӀе машен тоьхна. Чолхечу чевнашца Соьлжа-ГӀаларчу лоьмарш йиъ йолчу дарбанцӀене валийна иза. Оццу заманчохь ТӀехьа-Мартанарчу Закан-Юьртан гергарчу Кавказ федерал трасси тӀехь вовшахкхетта жима ши машен. Хиллачу некъан бохамехь лазийна ши машен урхалдийриг. ТӀехьа-Мартанарчу кӀоштан дарбанцӀене дӀакхачийна и шиъ. Оцу шина инцидент хьокъехь дӀахьош талламаш бу. Маре йоьдучу шен йоӀаца хӀусамехь сурт даккхийтинчу Нохчийчуьрчу цхьана дега гечдар дехийтина мехкан куьйгалхочо Кадыров Рамзана дӀахьедарш динчул тӀаьхьа. Республикан Ӏедалан белхахошца дӀахьочу кхеташонехь Кадыровс емал вина хилла нехан цӀен тӀе йоьдучу йоӀаца сурт даьккхина да, нохчийн Ӏадаташца догӀуш дац цо динарг аьлла. Регионан урхалхочо дӀахьедо, нохчийн гӀиллакхаш ша цхьаьнгге а дохадойтур дац, цундела ваьккхина со санкцийн тептаре аьлла тӀе а тухуш. ДӀахьедар динчу шолгӀачу дийнахь социал машанашкахула видео яьржина шегара яьллачу ледарлонна къинтӀерадовлар доьхучу ден. «Известия» газетан информацица, уггар лахара пенсеш оьцуш хилар хааделла Оьрсийчуьрчу регионашлахь: Дагестанехь 10080 сом оьцу цигахь, ГӀебарта-Балкхаройчохь 11 000 сом, Кхарачойн-Чергазийчохь 11 090 сом. ГӀалгӀайчохь 12 100 сом кхачадо. Иштта билгалбаьхна лакхара пенсеш оьцу мехкаш. Чукоткерчу бахархоша оьцу 24 300 сом, Магаданехь 21 060 сом, Камчаткехь 21 200 сом, Мурманскехь 19 000. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь.